Абон, ӕвддӕсӕм сентябры, ӕппӕт бӕстӕйы цӕрджытӕ фыццаг хатт бӕрӕг кӕнынц пациенты ӕдасдзинады бон. Бафыстой йӕ 55 майы ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон ассамблейы. Бӕрӕгбоны сӕйраг нысан у, адӕм пациенты ӕдасдзинадыл куыд хъуыды кӕной. Уыимӕ ӕрмӕст пациенттӕ нӕ, фӕлӕ сӕ хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ сӕ бартӕ хъахъхъӕнӕг куыстуӕттӕ. Ныртӕккӕ пациенты ӕдасдзинад баст у медицинон фыццаг ӕххуысы лӕггадимӕ. Раззагдӕр специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алыхуызон бӕстӕты ахӕм фыццаг медицинон ӕххуысы рӕстӕг алы дӕсӕм пациент хъыгдард баййафы. Ӕнӕниздзинады къабазы цӕстдарды федералон службӕйы бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ мадзӕлтты пълан. Ацы аз йӕ сӕргонд у «Культура безопасности. Ответственность каждого», зӕгъгӕ. Уый фӕлгӕты ӕппӕт бӕстӕйы ацыдысты пресс-конференцитӕ, брифингтӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ.